Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 28, versikulo 25. Riribok ti pataodan ti kinaimot, narangrang ay ka no agtalag ka iti apo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Kumusta kayon, Mang Ignas? Si kamat gaya, Maria. Ay sumrek ka. Agtugaw ka. Agyaman nak, Mang Ignas. Adto'y ti basit apasarabok para kada kayong agasawa. Awatem ko ma. Ay na. Naggastos kayo pailaeng para itiday to'y. Basit la dayta. Kan may sa, naimbag lang adamot pangramanan nyo Aywan, imayak, takayat ko nga ibaga kada kayo, nga uray pasturan nyo pailaeng iti animalis yaw, dagiti nagtubo aruruot iti lute, aginatang ko kada kayo. Agyaman ak no kasta, Maria. Naimbag lakit dain lakay. Taintulok ni Maria nga iyagta dito dagiti pastor ta abakat. Oo nga road bakit. Kita alis to dang agarab ka dagiti nalalang to aruot. No kumataad na panggadan ta iday. Saan ta ko mga inlako dagiti bakat akin ni Maria. Ay, oo nga road bakit. Awan mat nga main ti mapanunot ko ide apangalaan iti kwarta. Tapno pagadal ko man idulor nga anak ta. Ay, hangam mala, sana bale. Tanasaya at matkadata ni Maria. Nakakondisyon ka di matlaang tilugan iti garahe, Lando. Uy, kanayon mata kondisyon. Nasaya at nga rudno kasta. Adang amin napatag apapananta. Sa dino? Nalipatam ka din. Sublatak itaabulan ti pwesto a paglakwan itinatnatang ijeile. Iso a mapantaagang kat iti tagilako tayo anatnatang. Talaga gayam, kayat mo ti aglako, Maria. Ay na, awan at amukon dita. Ado ti amok dita, anabangkrap ti negosyo da. Dayta kat ti kayat ken ka. Imbes ko maasuportaran nak iti planok, saan taupayan nakpailaang mo? Awan nga ruti amok dita. Sige, no di mo kayat, siya kung ti makaamaw. Imanehom lang ng tilugan, tanaskan nga dapapanak. Masadutak. Nero na laingan nga anak ta ti pagmanihuam. Uray, tanalaing mo't ngagmanihaw. Ay, di mo amua talaga ti tumulong si Kalando. Apay, sa dino kano ay ti papanan ni Papa, Mama? Jakman amoy ti dayjay nga amam. Sana balik ko mga kontraon nak iti planok no tumulong kumamat. Ngam saan mat? Anya? Di namot nga rod amot agsapol iti pagkwartaan na. Ano san yun Mama? Katuan mat. Anusak at talaga ti ugali ti amam. Ay, naimot lang arudan. Napaidampay. Bakit? Makitam ti makitkitak. Nilandumot da iti nga asawa ni Maria lakay. Uwan nga raud. Hanya nga tati gagara na ditoy. Nagdirit sumot di talaod nga ayan tilutid. Saan mo't nga agturong dito'y kalapaw ta? Madamdam hapay siguro urayin talaangan bakit? Alangarod lakay. Mabit laeng tamang luto ak iti pagsasangwan tayaw. Noong ay ditoy. Saan mat nga umay ditoy ni Lando? Bakit? Tinasaya at. Rumwara kaw na. Tay nakita ang dagiti baka pastor ta. Sige, sikati makaamaw lakay. Inak ialis iti ayanda. Ialis ko iti ayan dagiti root analalang tao. Sige, tapambaram tumutan amang kita kinilando ijay. No makita, ibagam nga umay mangan dito'y kalapaw ta.
Isumat day ta sumungad bakat. Ay, isagana mong tilinutom dita. Taurayin ta nilandaw. Nay, saan mo't ngagturong dito? Ne, Nagdirit sumot ang nagpaamyanan. ne, apay ngay. Kita ang bakat. Nang ikabil dito'y nilando iti dakkel nga ex. Uno ikis. May sa... Dua. Talo nga ikis. Unagpay sulakay. Eh, kaya't nasawan. Iparit na ti agi pastor iti bakat ito'y. Unagpay so. Alalakay. Agawaam. Ingkayakar dagiti bakat ha. Tamang ano agsubli nilan daw. Kat ang mga no anyapay taramidin na. Narigatan. Huwan bakat. Ikanak man iti 3,000 bakait. Apay, pangusaram aya. At agatangay, para mo't lang iti pagimbagan tayaw. Saan aya nga dakwarta nga iduldulin mo? Adda, ngamdyak kayat amaksayan tayo jay. Tidawatag kan ka ti paggatang ko iti barbed wire, apagalat ko iti lote tayaw. Adoy, ti 3,000. Paaladak ti lote tayo. Iti kasta, awan ti asino man nga agbasak-basa. Anya? Ay, anyamat nilandaw bakat. Di nalakat ibaga kadata ti kayat na. Un nga raw. Mapanagaramid iti ikis. Di mo tagsaw. Ay, mas daawak man. Apay, saan da nga ta nagtulagan nga agasawa ti maipapan iti lote da? Day tanga raw. Kunamot nga imbagakan ka ni Maria nga asawa na. Amabalin mo ti mangi pastor iti bakam ije masakupan da. Ay, bay among bakat. Lakay, adda manan nilan daw. Adda kakadwana. Asino ti kakadwana? Jak nakita no asino da. Di damat dimanon dito'y kalapaw ta. Nakita klaang alimabas da. Kaslad da inaramid da di talaog. Ay, inaktuman kitaan bakat. Uray, tamadalanak matlaang ti masakupan da. No inakialis dagiti bakat ha. Ay duatan amapan lakay, tapno mabibiig. Sige, sikan ti mangyalis iti may sa bakat ha. Siyak matay may sa. Huwag lakay. Nangipanam aya iti lugan lando. Di mo pa'y amumot nga ipakada iti kabalay mo no sa dino ti papanam. Masapul pa yaya nga ipakadak. Apay, boss ka aya. Unay katalawlawan ko dito at taon na ya. Imbagakmat kan ka, amapan ko paaladan tilote. Anya alo ti aya ti papaaladam. Tilote aginatang taki ni Mang Ignas. Masurunak, indakat paspasturanan iti baka. Ha? Anya? Ay, nagkarumatan day jay alandaw. Magnalaang ijay lote da. Iparit na pay. Un nga rod lakay. Pinaaladan ng tidalan ta. Ay, day to iti jak kayat. Hapay ngay. Ibaga na ko maiti sangon-sangaw. Anya ti kayat na mapasamak. Anya ngay ti aram ideem lakay. No kasta matlaeng. Paaladak ti dalan amapan ijay sularda. Kita akman no anya ti aramiden na. Nagkunayakan ka mapan mo aladan day jay lando. Natural, siyak. Di ka lakat nagdamagan. Agsubli ka, taing kay katantinyalad mo. Anya, nagbambanogak, paikat mo kit din. Tapno ammom, siyak tinangibaga ka ni Mang Ignas, nga uray ipastor da pay laeng ijay dagiti taraken da abaka. Kaya't mo asawain. Libre ti pa nagpastor da ijay. Anya kumatdakas na nga inukasta. Kan maysa,
Madi ti agim-imot, Lando. Oho, adulamin da ita. No di mo kayat, tsak ti mapan. Pagbayadag idang agasawa, kan masapol asan da nga basak-basak iti masakupan tayo ijay. Lando! Nasaya at tanadanon kayo dito'y kalapaw yo, Mang Ignas. Apay ka dahilan daw. Apay a pinaaladan yo ti pagpagnaan may amapandita laod, ha? Pinaaladam nga imuna, ti pagnaan may iti masakupan yaw. Panagkunak, rumbang met apaaladak ti pagnaan yaw iti masakupan may, Lando. Iti kasta, patas tayo laang. Anya? Makitam day ta nga imbunga ti kinaimot mo, Lando. Kunakkat ariribok laang ti pataudom no kastam laang. Jak ngamin kayat, alibre lang ti panagpastor da ijay dagata. Ay, sika talaga. Amin apagayatak tob ngaram. Ay, jak amukin kang asawa. Amin akayat ko, dinakpulo suportaran. Gaputa jak kayat, dagiti kayat mo. Iso nga awan ti mayat ang makigayim ka, takas ta ti ugalim. Managing bubukod, imot, napaidam ka pa iti padam a tao. Anya? Pudno ba't? Ipakitam launay nga awan pan nakibagay mo iti padam a tao iti kasta nga aramid mo. Mangibabain ka nga asawa. Tinak lang amin maawatan ti inam, Rona. Papa, panagkunak, husto ni Mama. Okay lang nga ipastor dati baka da iti masakupan tayo. Saan dalakit di atagig ko ang tilote tayo. Kan makibagay tayo iti kaaruba. Tapno awan tiriribok, Papa. Sa bagay, husto ka, Rona. Siya kundi dumawdawat iti pasensya iti inaramid ni Lando nga asawa, Mang Ignas. Ay, lagdingitak mat. No naaramid ko mantikas jay, Maria. Wen, lakayak mat ngagpaisaw. Hangam tao akla ang amasaktan. Maawatan kayo, Mang Ignas. Kadyapaw, taimay ka mat dumawat iti pasensya kanyak. Sige, pasensya ak nilandong asawam. Ay na, agyaman akunay, Mang Ignas. No saan lang agapukan ka. Talaga jak kayat ti agpakumbaba iti asawam. Gapaw iti inaramid na. No saan lang agapo iti kinasayaat ni Maria kada tayaw. Jak kumaikatentain kabil ko nga alad iti pagdalanan dalandaw. Tatang? Awan respeto day jay alandaw. Awanan utang anayimbag anakam. Di nala mapanunot. Asyak tinagapuan ti lote da. Ano awanak? Awan ko malote da ditoy. Pasensyaan yun, Tatang. Pakawanan nyo laangan. Tinasken, di yu tuladan ti madi nga ugali ni Mang Lando. Sabali kayo. Tandaanan nyo dayta, Tatang. Husto ka, anak ko. Sa anak nga imot, kan napaidam a tao. Nasaya at tamo yu dayta, Tatang. Di yu ipalubos nga impluensyaan na kayo ti madi nga aramid. Agyaman na kanak ko. Tatinumpal ni tatang mo ti imbagam kan ko na. Amoy umatan, nanang. Paborito nak nga anak ni Tatang. No adda ibagak, denggen na. Banag apagyamanak met. Wan nga rod anak ko. Iso nga agsingsing pat kalata. Wan. Siya kung tinapandimawat ka ni Mang Ignas iti pasensya, Lando. Ay, agyaman hak bakit. Kinapudno na, mapanak ko ma, ang mabainak. Anya, Amangan no pabainan naklaang, narigatain. naimbaglaangan tada respeto kanyak da Mang Ignas. Tano awan, ay, amangan no pati siya kat pinagsasawan na mutan. Ay, Damag ko nga inikat dan ti alad iti dalan tayo.
Iso akayat ko, mapan mo mo't ikatanan, tinaramid mo nga alad ijay. Wain bakit? Nasayaat, tati agkakaaruba, agtitinulong, saan kat nga agiin nimot. Inikat kumatan ti alad ko iti dalan yaw, Mang Ignas. Kastamot ang mabalin nyo latan ti agi pastor iti tarakan nyo abaka iti masakupan me. Agyaman kami nga ron no kastalan daw. Nang runa, kat agkurang at talaga ti pagpastoran may. Pasensya kayo na ay tinaramid ko. Sana na maulit. Di kagdanag daw. Awan kada kami dayjayan. Tinasken, kat nasayaat kaitan kada kami. Dakelin apagyamanan mi dayta. Agyaman na kada kayo, Mang Ignas. Nakakondisyon tilugan, bakit? Ibagam lang no kasapula am ti agmaneho. Kaduaan kayo iti anak tama panagangkat itinatnatang. Itamampay lakay. Pudno ka di daytoy. Sa anak laan nga agtagtagaina. Pudno, bakit? Naamiris ko. Anaragragsak mo't lang tibiyag no agtitinulong tayo asa nga pamilya. Lakay. Aklunak, at sakit tinakam ko kan kaide. Kapot akaslapay kit din si katinapatpatag kadagiti amin agagayam tayo. Dahil tati rason, no apay kanayo natubngaran ka. Anya. Pakawanin na ko, bakit? Ay, agyaman nga rod, tanakaamiris kan, lakay. Nasaysaya at matlaang no naparabor ka, tano naimot ka, naikay mat ti bendisyon kan ka. Papagayam, ditan tinagyibusan, ti may sapay, apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Jonaline Menzi Carino. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.